ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم صل على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وذريته وصلي الله سيدنا المهاجر إلى الله محمد عيسى وسيدنا الوكيل مقدم محمد بن علي بعد أبي وصوله وفر سبيل الرحمة علي بن محمد بن حسين الحبشي الشيخ محمد العصام الشيخ محمد السلام يا رسول الله والأولياء سيد الشيخ عبد القادر الجدار الشيخ محمد بن عبد الكريم سبد المال الشيخ محمد أرشد بن عبد الكلام يا بنجري وصوله وفر سبيل الشيخ محمد كشف النور بن حجي سمع البنجري زين العيني بن عبد الصمد البنجري الشيخ محمد سمي دارو وشيخ سمن ولي وشيخ سمن جلس من الشيخ العربي بن الشيخ محمد زيني بن عبد الغني جميع الأولياء والشهداء والصالحين سر الفاتحة. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا من يخطب وصاله يقظة ومناما صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. يا ربي صل على محمد أشرف بدر بالكون أشراق. يا ربي صل على محمد في الكون أشراق. يا ربي صل على محمد أكرم داع يدعو إلى الحق. يا ربي صل على محمد أكرم داع يدعو إلى الحق. يا ربي صل على محمد المصطفى الصادق المصدق. يا ربي صل على محمد المصطفى الصادق المصدق. يا ربي صل على محمد أحلى الورى منطقا وأصداق. يا ربي صل على محمد أحلى الورى منطقا وأصداق. يا ربي صل على محمد من بالسخاء والوفاء خلاق. يا ربي صل على محمد من بالسخاء والوفاء خلاق. يا ربي صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق. يا ربي صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق. يا ربي صل على محمد واصل وسهل ما قد تعوق. يا ربي صل على محمد واصل وسهل ما قد تعوق. يا ربي صل على محمد وافتح من الخير كل مغلاق. يا ربي صل على محمد وافتح من الخير كل مغلاق. يا ربي
صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق يا ربي صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق يا ربي صل على محمد وآله ومن للحبيب يعشق يا ربي صل على محمد وآله ومن للحبيب يعشق يا ربي صل على محمد ومن بحبل النبي توثق يا ربي صل على محمد ومن بحبل النبي توسل يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القوي سلطانه الوادي برهان الممسود بالوجود كرامه وإحسانه تعالى مجده عظم الشان خلق الخلق الحكمة وعليها علمه وبسط لهم من فائد الملة ما جرت به في أقداره القسمة وأرسل إليهم أشرف خلقه وجل عبيده رحمة تعلقت إرادته الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب وانتشرت آثار شرفه في عوالم الشهادة والغيوب فما جل هذا المن الذي تقرب به المنان وما أعظم من ملة فما عجل هذا المن الذي تقرم به المنان وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان صورة كاملة ظهرت في هيكل محمود فتعذرت بوجودها أكناف الوجود ودرس زرد العوالم بالدراس التكريم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله تجلى الحق في عالم كرسيه الواسع تجلي القضاء بانتشار فضله بالقريب والشاسع وله الحمد الذي لا تنحصر أفراده بتعداد ولا يمل تقراره بكثرة ترداد حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان ليتشرف بوجوده ثقلان وتنتشر أسراره في الأكوان وما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سوابق فضل الله على هذا الحبيب يا قلب سروره قد توالى بحبيب عم الأنام نوالا جل من شرف الوجود بنور قمر الكون بهجة وجمالا قد ترقى بالأصل أعلى مقام وتناهى في مجره وتعالى لاحظته العيون فيما اجتلته بشر الكامل يسيه الضلالا وهو من فوق علم ما قد رأت رفعة في شؤونه وكمالا فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان
فيعجز عن وصف اللسان ويحرف تعقل معانيه الجنان انتشر منه في عالم البطون والظهور ما ملأ الوجود الخلق يا نور فتبارك الله من إله كريم بشرتنا يده بالذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم أمن باجد هذه البشارة تلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة يعرف بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان تزود بها بالصدور من الإيمان قواعده وتنوح على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق شواهده وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرضه ونفله عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا وبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا فكان في ظلمة الجهل للمستبصرين سراجا وقمرا منيرا وما أعظمها من ملة تقرب الله بها على البشر وما أوسعها من نعمة انتشر سرها بالبحر والبر اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وجمعها وأزكى التحيات وأوسعها لهذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في قلعة الكمال وقام بحق الربوبية في مواد الخدمة الله وأقبل عليه ويدرك بها الصلاة يتصل بها روح المصلي عليه به وينبسط في قلبه نور السر تعلقه به وحبه ويغضب بها بعناية الله باسمه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صهوة المجد بقربه وتفيأوا ظلال الشرف الأصلي بوده وهم به ما عطر الأكوان من أشر ذكراهم نسيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله خير مولود بمن قد أتى يا خير مولود بمن قد أتى دلت لهيبته جميع خصومه ذلت لهيبته جميع خصومه يا خير مولود يا نبينا يا خير مولود يا نبينا يا خير مولود يا
رضت الله في علم القديم بزور أسرار تاسيس البشر الكريم بتكدين وتكريم نبذت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة المنة الغامرة فانطلقت بير تصوير في العالم المتلك الكبير عن جمال مشهود بالعين حول وصف الكمال والمطلق حسن التام والزين تنقل ذلك الجمال الميمون بالأصلاب الكريمة والبطون فما من صلب ضمة إلا وتمت عليه من الله النعمة
وهو الكمر التام الذي يتنقل في فروجه ليتشرب به موطن استقراره موضع خروجه قد قدر الأقدار أزلية ما قدت وصارت من سر هذا النور ما أظهرت وخصصت به من خصصت فكان مستقره في الأصلاب الفاخرة والأرحام شرفة الطاهرة حتى برز في عالم الشهادة بشرا لا كالبشر ونور يفكر وزوره وظهر وتعلقت همة راكن بهذه الغروب يرقم بهذا القرطاس ما هو لديه من عجائب ذلك النور معروف وإن كان الزنود في تعبيش المعشر أوصى بذلك الموصوف تسويقا لسامعين من خواص المؤمنين وترويحا للمتعلقين بهذا النور المبين وإلا فنضرب الأقلام عن شؤون خير الأنام ولكن هزاني لتدوين ما هبسته من أشرف المخلوقين وما أكرمه الله به في مولده من الفضل الذي عم العالمين وبقيت رايض في الكون منشورة على المر الأيام والشهور والسنين داعي تعنق بهذه الهضرة الكريمة ولا عجة شوق إلى السماء أوصافها العظيمة فلعل الله ينفع به المتكلم والسامع وينفع به المتكلم والسامع ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع ويدخلني في شفاعة هذا النبي شافع ويتورح بره ذلك النعيم اللهم صل وسلم والصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وقد عانى لكل ما يحقته فيه الأنامل مما استفاده فهو من صفات هذا العبد المحبوب الكامل وشمائه التي هي أحسن شمائل وهنا حسنا نستبب إلينا في شأن هذا الحبيب من أخبار وآثار ليتشرف بكتابته قلم والقرطاس وتتنزه في حدائقه الأسماء والأبصار وقد بلغنا في الأحاديث المشهورة أن أول شيء خلقه الله والنور موضوع في هذه السورة فنور هذا الحبيب أول مخلوق برز في العالم ومنه تفرع الوجود خلقا بعد خلقه فيما حدث وما تقادم وقد أخرج عبد الرزاق بسنده عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني عن أول شيء خلقه الله قبل الأشياء قال يا جابر إن الله خلق قبل الأشياء نور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من نوره وقد ورد من أحاديث أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كنت أول النبيين في خلق وآخرهم في البعث وقد تدر الرواية بأنه أول خلق وجودا وأشرفهم مولودا ولما كانت السعادة أبدية لها ملاحظة خفية اختصت من شاءت من البرية بكمال خصوصية فاستودع هذا النور المبين أصلاب وبطون من شرفته من العالمين فتنقل هذا نور من صلب آدم ونوح وإبراهيم حتى أوسطه يهدي من القديم إلى من قصصت بتكري أبيه الكريم عبد الله بن عبد المطلب ذي القدر العظيم وأمه التي هي في المخاوف آمنة السيدة الكريمة آمنة فتلقاه صلب عبد الله فألقاه إلى بطنها فضمته أحشاؤها بمعونة الله
محافظة على حق هذه درة وصونها، فحملت برعاية الله كما ورد عنها حملا خفيفا لا تجد له ثقلا ولا تشكو منه ألما ولا عللا، حتى مر شهر بعد شهر من حمله وقرب وقت بروزه إلى عالم شهادة، لتنبسط على أهل هذا العالم فيوضات فضله وتنتشر فيه آثار مجده الصميم. اللهم صل وسلم واشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا الرؤوف الرحيم. نور المصطفى نور المصطفى ملأ الأكوان ملأ الأكوان، حبيبي محمد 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 خير المرسلين. نور المصطفى الأقوال، حبيبي محمد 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 خير المرسلين. الله الجلال أعطاك الجمال، الله الجلال أعطاك الجمال، يا شمس الكمال يا نور العين، حبيبي محمد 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 خير المرسلين. نور المصطفى نور المصطفى ملأ الأقوال ملأ الأقوال، حبيبي محمد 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 خير المرسلين. نورك الوضاح ملك الأرواح، نورك الوضاح ملك الأرواح، كم محب راح إلى الحرمين، حبيبي محمد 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 خير المرسلين. نور المصطفى ملأ الأكوان ملأ الأكوان، حبيبي محمد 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 خير المرسلين. يا الله يا بديع بلغنا جميع، يا الله يا بديع بلغنا جميع، حضرة الشفيع خير الثقلين، حبيبي محمد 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 خير المرسلين. نور المصطفى
أوصل صلاتي يا خير مؤتي أوصل صلاتي للسر الذاتي نور الكونين حبيبي محمد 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 خير المرسلين نور المصطفى نور المصطفى ملأ الأقوال ملأ الأقوال حبيبي محمد محمد خير المرسلين وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله ومنذ علقت به هذه الدرة المكنونة والجوهرة المسونة والكون كله يصبح ويمسي في سرور وابتهاج بقرب ظهور إشراق هذا السراج والعيون متشوفة إلى بروزه متشوقة إلى التقاط جواهر كنوزه وكل دابة لقريش نطقت بفصيح العبارة معلنة بكمال البشارة وما من حامل حملت في ذلك العام إلا أتت بحملها بغلام من بركات وسعادة هذا الإمام ولم تزل الأرض والسماوات متضمخة بعطر الفرح بملاقاة أشراف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنقله بالبطون والظهور أظهر الله بالوجود بهجة التكريم وبسط بالعالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم ببروز هذا البشر الكريم الله صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك فحين قرب وان وضع هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيب وأمطار الجود الإلهي على أهل الوجود تزج وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعج سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله إله إلا الله الله أكبر والقدرة كشفت عناء هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل نور وأنفذ الحق حكم على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يهدر عند وضعه أمة تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السمات الممدود حضرت لتوبك الله السيدة مريم والسيدة آسيا ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرب بالقسمة الوافية فأنت الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود فانفلق صبح الكمال من النور والعمود وبرز الحامد المحمود مدعنا لله بالتعظيم والسجود صلى الله صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صلي وسلم يا نبي سلام عليك
صلوات الله عليك الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أشرق الكون ابتهاجا بوجود المصطفى أحمد ولأهل الكون أنس وسرور قد تجدد نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك التراب يهلال متاني فهزار اليمن غرات واستضيء بجمال فوق في الحسن تفرد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك ولنا البشرى بسعد مستمر ليس ينفد حيث أوتينا عطاء الجماع الفخر المؤبد الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات عليك فلربي كل حمد الجل يحصره العاد إذا بوجود المصطفى هادي محمد الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك مرحبا يا رسول الله أهلا مرحبا بك إلا بك نسعد مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا وبجاهي يا إلهي مرحبا جود وبلغ كل مقصد مرحبا مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا جد الحسين وقدينا نهج سبيلك به
السعاد ونور الشاد ربي بلغنا بجاهه بجواره خير مقعد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك وصلاة الله تغشى أشرف الرسل محمد وسلام مستمر كل حين يتجدد صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا صلى الله على محمد مرحبا يا ربي صلي وسلم مرحبا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وحين برز صلى الله عليه وسلم من بطن أمه برز رافعا طرفه إلى السماء مؤميا بذلك رافع إلى أن له شرفا على مجده وسماء وكان وقت مولد سيد الكونين من الشهور الشهر ربيع الأول ومن الأيام يوم الاثنين وموضع ولادته وقبره بالحرم وقد ورد أنه صلى الله عليه وسلم ولد مختونا مكحولا مقطوعا سره تولد ذلك الإشراف عند الله أيدي القدرة ومع بروزه لهذا العالم ظهر من العجائب ما يدل على أنه أشرف المخلوقين وأفضل الحبائب وقد ورد عن عبد الرحمن بن عوف عن أمه الشفاء رضي الله عنهما قالت لما ولدت آمنة رضي الله عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم وقع على يدي فاستهل فسمعت قائلا يقول رحمك الله أو رحمك ربك قالت الشفاء فأضاء ما بين المشرق والمغرب حتى نظرت إلى بعد قصور الروم قالت ثم ألبسته وأضجعته فلا أمشد كشد ظلمة رعبا وقشعرنة يميني فسمعت قائلا يقول أين ذهبت به قال إلى المغرب وأزبر ذلك عني ثم عورني الروم والظلمة والقشعرنة عن يساري فسمعت قائلا يقول أين ذهبت به قال إلى المشرق قالت فلم يزل الحديث مني على باله تبتعثه الله فكنت من أول الناس إسلاما وكم ترجمت السنة من عظيم المعجزات وباهر الآيات البينات بما يقضي بعزم الشرف عند مولاه وأن على عنايته بكل حين درع وأنه الهادي إلى الصراط المستقيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم بمحاسن الأخلاق ما تديك عن كتابته بطول الأوراق كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبق وسعهم بالمؤمنين هلا ورفقا بر رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا له الخلق السهل واللفظ المحتوي على المعنى الجازل إذا دعاه المسكين وأجابه إجابة معجلة وهو الأب الشفيق الرحيم لليتيم والأرملة وله مع سهولة أخلاقه الهيبة القوية التي ترتعد منها فرائس الأنقياء من البرية ومن نشر به تعطرت الطرق والمنازل وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل
وهو صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد بخلقه وخلقه بأشرف خصوصية. فما من خلق بالبرية محمود إلا وهو متلق عن زين الوجود. أجملت بوصف الحبيب وشانه وله العلا في مجده ومكانه. أوصاف عز قد تعالى مجدها أخذت على نجم السهام عناني. وقد انبسط القلم بتنوين ما فاده العلم من وقائع مولد النبي الكريم وحكاية ما كرم الله به هذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم. وحسن مني أن أمسك عند الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يصل ختم كما يصل التقديم وعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولما نظر الفكر من التوسل في محمد القدى توجهت إلى الله المرسل سيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل صالحه مشكورا وفعله فيه محمودا وأن يكتب عمل في الأعمال مقبولة وتوجهي في التوجهات الخالصة والسيد رسوله. اللهم يا من إليه تتوجه الأعمال افتح غافرة وعلى باب عزة فاطرها تغشاها منه الفيوضات الغامرة نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالم. صلي وسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وعافية السرك وحامل راياتك الشاملة الأبي الأكبر المخلص بشرف الأفخار في كل موطن من مواطن القرب ومظهر قاسم ذلك في عبادك وسالك إرشادك لأهل ودادك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص بجميع الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وعلى عبدة به من أحبابه. اللهم إنا نقدم لك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعينين عنايتك وأن تحفظنا في جميع قوانين طلبتنا بجلالتك وحصين لغايتك وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحمد غاية أمالنا وتقبل منا وتعرفنا في من نياتنا وأعمالنا تجعلنا في عضد هذا الحبيب من الحاضرين وفي طرائق اتباعه من السالكين ولحقق وحقه من المؤتين ولعهدك من الحافظين. اللهم إنا لنا أطمان في رحمة الخاصة فلا تحرمنا وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك برسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا بإليك مستشفعين أن تقابل وقذل بنا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بما سأل والمؤمن بما أمل وتجعلنا ممن نصر هذا الحبيب وأزره ووالاه وظاهره وعم بركته وشرف وجهة أولادنا ووالدنا وأهل قدرنا ودينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات ودمنا الدين القوي في جميع القوى المنشورة ومعالم الإسلام والإيمان هي معمورة معنى وصورة. واكشف اللهم كربة المكروبين واقض دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين وانتشار المعتدين والظالمين وسط العدل الحق في جميع النواحي والأقطار وأيدهم بتأييد من يدك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار وجعلنا يا رب في نصر نصير جميع البلايا وجعلنا يا رب في نصر نصير جميع البلايا وجعلنا يا رب في نصر نصير من جميع البلايا في الهرز المكين من الذنوب والخطايا وأدمنا في العمل بالطاعة
طاعتك والصدق في خدمة القائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب لأجل السماء وعلى القلوب وعلى آله وصحبه ومن سواخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Segala puji syukur kita haturkan kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana telah melimpahkan hikmah dan hidayahnya sehingga kita bisa berada di sini dalam keadaan sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Kemudian salawat serta salam tak lupa kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga beliau, sahabat serta orang yang rela meneruskan perjuangan beliau ila yaumil qiyamah. Yang saya hormati pada hadirin hadirat kaum muslimin dan muslimat, para jamaah Al-Husni atau sekitaran Langgar Al-Husni dan semuanya kaum muslimin dan muslimat. Wabil khusus yang telah berhadir di samping kita Al-Ustadz Dr. Ramli Ahmad Ramli Elmi MA. Kita doakan mudah-mudahan beliau dan kita semua dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Untuk membersihkan waktu, saya akan membacakan acara pada malam hari ini. Yang pertama pembukaan, dan yang kedua sambutan. Yang kedua pembacaan ayat suci Al-Quran, dan yang ketiga sambutan. Keempat ceramah agama, dan yang kelima doa sekaligus penutup. Langsung saja kita mulai acara yang pertama, yaitu pembukaan. Mari kita buka acara pada malam hari ini dengan membaca suratul Fatihah ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Syai'ulillahi lahumul Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kemudian yang kedua, pembacaan ayat suci Al-Quran yang langsung dibawakan saudara kita Fajar Maulana. Kepada beliau kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر
في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما
صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Memasuki acara yang ketiga yaitu sambutan yang akan dibawakan oleh Bapak Untung Darsono selaku Ketua Panitia sekaligus Ketua Langgar Al-Husni. Kepada beliau kami persilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi wa barik wa sallim ajmain. Amma ba'd. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala pada malam hari ini kita semua dapat berkumpul di Langgar Al-Husni atas undangan kami untuk memperingati Maulid Nabi Muhammad SAW tahun 1447 Hijriah. Pertama yang saya hormati Al-Ustadz Dr. Ahmad Rizali Elmi MA. Beliau adalah pimpinan Pondok Pesantren Tahfiz Quran Jabal Husna. Beliau di sekitar perumahan Bukit Indah Permai, Jalan Teguh Umar. Terima kasih atas kedatangannya, sehat selalu untuk beliau. Kedua, terima kasih kepada Bapak RT sekitar kelurahan sekitar Jalan Kelapa Gading maksudnya, kelurahan Karanganyar ya. Kemudian pada Bapak pengurus ataupun pimpinan dari ketua musola masjid-masjid ataupun musola-musola yang ada di sekitar Jalan Kelapa Gading. Bapak Ibu hadirin sekalian, para jamaah yang telah sudi hadir atas undangan kami untuk memperingati Maulid Nabi besar Muhammad SAW. Terima kasih kepada panitia yang telah menyelenggarakan acara ini. Semoga semua kebaikan yang dilakukan akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya mari kita sama-sama mendengarkan tausiah yang nanti akan Ustadz bawakan selama dalam acara peringatan Maulid Nabi besar Muhammad SAW ini. Mari kita sama-sama mendengarkan nasihat ataupun nanti yang bisa kita bawa pulang dan kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Demikian saya sebagai ketua dan mewakili teman-teman dari panitia, mohon maaf bila dalam penyelenggaraan acara malam hari ini banyak kekurangan. Semoga sebagai pembelajaran kami untuk kedepannya dalam menyelenggarakan acara semisal. Terima kasih semuanya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Memasuki acara yang keempat yaitu ceramah agama yang langsung disampaikan oleh Al-Ustadz Ahmad Rizali Elmi MA. Kepada beliau kami persilahkan. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah,
Alhamdulillahilladzi ja'alana minal muslimin wa ja'alana min ummati khairil mursalin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Hadratil mukarramin wal muhtaramin yang sama-sama kita muliakan, bapak-bapak, ibu-ibu perumahan Kelapa Gading nggih. Wabil khusus Ketua Panitia sekaligus Ketua Musala Al Husni Bapak Darsono nggih. Dan juga kepada teman-teman ini rombongan Hamsi ini. Grup Al Husni juga saudara kita Qari, Masya Allah luar biasa Qari kita tadi, Ustadz Fajar Maulana, segenap alim ulama, para habaib, para aparatur negara yang tidak bisa kita sebutkan satu-satu, namun tidak mengurangi rasa ta'zim ulun kepada pian-pian semua. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita ditakdirkan dan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke tempat yang penuh barokah ini. Tadi dibaca oleh teman-teman itu di Maulid, fa bi dzikrihi ta'attaratit turuq wal manazil wa bi arfi dzikrihi tatayyabatil majalis wal mahafil. Nanti di akhirnya fama min khuluqin fil bariyati mahmud illa wa huwa mutalaqqan an zainil wujud. Kata Imam Ali Sahib Sintudurar, kata beliau, tidak ada tempat, tidak ada acara bila ada di situ dibacakan Maulid Nabi pasti akan jadi barokah, pasti akan harum, pasti akan terkenal, tapi di atas langit. Di atas langit, meskipun di bumi tidak terkenal, tapi di langit cahayanya melebihi cahaya matahari. Kalau orang langit melihat, Masya Allah, di Musala Al Husni. Alhamdulillah, Bapak Ibu sekalian, malam ini ulun bercerita dua hal. Yang satu tentang fadilah, yang kedua tentang maulid. Kita mengambil barokah daripada kelahiran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bagian yang pertama ulun bercerita tentang fadilah maulid. Di dalam kitab I'anatul Talibin, di situ Said Bakri Syatta bercerita, dahulu kata beliau, ada di zaman kekhalifahan Umayyah, ada salah satu khalifahnya Al-Mutawakkil. Jadi beliau baru punya anak, baru punya putra mahkota. Anak-anak terdahulu perempuan aja, sekalinya baru lahir putra mahkota. Jadi beliau pakai acara besar-besaran. Ini raja ini. Yang acara ini raja, bukan hanya bupati, bukan hanya gubernur ini. Zaman dahulu kekhalifahan itu menguasai 2/3 dunia. Orang raja istilah. Nah, kemudian di lain tempat ada seorang pemuda. Pemuda ini dikasih oleh orang tuanya kuda. Jadi zaman dahulu kendaraan yang paling hebat tuh zaman dahulu kuda. Kalau sekarang kira-kira PCX Nmax lah kira-kira. Ada lagi yang terbaru kah? Ada yang terbaru kah? Bubuhan PCX Nmax lah kira-kira kalau konversi sekarang. Jadi pemuda ini karena belum ahli, kudanya masih belum jinak, jadi loncat-loncat kudanya. Sekalinya larinya sampai ke istana. Orang lagi jamuan itu, lari kudanya, porak-poranda makanan, tamburan angguran kurma, tambur bukan kelingking nih. Dijejaki kuda. Habis itu sekalinya kuda ini tidak berhenti di jamuan, masuk ke atas singgasana. Jadi ada singgasana, ditaruh anak di situ, putra mahkota tadi. Kebetulan kudanya menginjak. Bukan hanya itu, permaisuri juga beberapa orang yang diinjak-injak. Tapi permaisuri karena besar, jadi permaisurinya kada meninggal. Anak yang kecil ini yang baru lahir itu terjejak PCX mati, apalagi kuda, kuda diinjaknya mati. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Jadi raja ini baik, ngamuknya luar biasa raja. Bayangkan kita gak usah jadi raja, jadi Pak RT aja anak terlindas
Nauzubillah min dzalik. Itu luar biasa, orang sabar betul kalau meninggal anak tuh. Ulun pernah juga merasakan, jadi tahu betapa pedih, berapa pahitnya. Kemudian sang raja ini saking marahnya, kata raja, panggil tuh yang punya kuda itu. Dalam hati raja, ini saya akan ngasih sanksi seberat-beratnya. Zaman dahulu baik yang namanya raja atau sultan atau khalifah, dia kekuasaannya mutlak. Kalau sekarang kan dibagi-bagi sekarang, eksekutif, yudikatif sama legislatif. Nah, bagi. Kalau dahulu namanya raja, dia mengatur negara, dia mengatur agama, dia mengatur undang-undang hukum zaman dahulu. Cuma itu ya berbeda-beda lah kita. Singkat cerita, beliau ini sang raja ini nyuruh bubuhan pas pampres, pasukan pampres, pasukan kerajaan menjemput dan menarik paksa sang pemuda yang punya kuda tadi. Di lain tempat sang pemuda malam kada kau guring, namanya ini la ilaha illallah, jar anak yang pemuda tadi muslim orangnya, kada kau guring, jangankan kayak itu, biar duit kita di kantong aja hilang 100.000 kadang, susah guring, apalagi ini kendaraan kita menabrak orang. Namun pada waktu malam, pas beliau itu nggak bisa tidur, beliau bermunajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Habis sholat tahajud, beliau berdoa, ya Allah, andai saya selamat dari hukuman, andai saya selamat dari hukuman pancung, saya bernazar, saya berniat akan membaca maulid di rumah ini, kata beliau. Sang pemuda tadi pagi hari sudah dijemput oleh pas pampres, diseret, dibawa ke istana. Jadi di istana itu kalau zaman dahulu rajanya di atas singgasana, yang terdakwa itu di bawah. Nanti bubuhan menteri-menteri di samping itu, film-film bahari itu. Nah, kemudian kata raja ketika diseret dibawa pemuda tadi, kata raja, ini orang ini ada nur, orang ini laisa bikadzib, orang ini betul-betul bikin hatiku senang, ada bikin simpatik. Awalnya kata raja, ditarik raja, sini wahai pemuda, cerita raja. Awalnya kata raja, malam hari sampai detik ini aku pengen memancung, pengen membunuh engkau wahai pemuda. Cuman setelah kulihat wajah engkau, aku langsung simpati, aku langsung cinta, aku langsung menjadi mahbub kepada engkau. Apa rahasianya, kata raja? Kata pemuda, tidak ada apa-apa wahai tuan raja. Cuman semalam saya bernazar kepada Allah Subhanahu Wa Taala, andai selamat dari hukuman pancung, saya akan melakukan acara maulid di rumah, undangi RT, kasih makan makanan. Itu aja nazar ulun, kata pemuda tadi. Ini kata haza, kata raja. Ini yang menjadikan Allah Subhanahu Wa Taala membuat simpati kepada hatiku. Kata raja, sekarang wahai pengawal, ku bebaskan. Jadi zaman dahulu an-nafsu bin nafsi ini, bila ada yang membunuh atau baik itu sengaja maupun tidak sengaja, bila keluarganya memaafkan, nggak apa-apa. Kalau keluarganya memaafkan, nggak apa-apa, nggak jadi dipancung. Saya, kata raja, sebagai orang tuanya, sebagai walinya, memaafkan engkau. Jadi nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Kata raja, wahai pemuda, kira-kira berapa itu dana buat mengadakan acara maulid? Kata pemuda tadi, ya sedikit-sedikit lah. Kata raja, ku kasih kau 5.000 dinar. 5.000 dinar. Sedinar itu ya kira-kira 5 juta lah kalau dikonversi sekarang. Kali aja itu 5.000 dinar itu berapa banyak. Kemudian kata raja, bawa ini makanan-makanan yang ada, bawa anggur, bawa kelingking, bawa jeruk, bawa kurma, bawa supaya kau bisa merayakan membaca maulid di rumah itu. Antara lain, mudah-mudahan kita yang semua ini mengadakan acara maulid, mudah-mudahan dikabul oleh Allah Subhanahu Wa Taala segala hajat-hajat kita dunia wal akhirat. Wabil khusus kita dimatikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam keadaan iman dan Islam. Bapak Ibu sekalian, di dalam Al-Quran Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, wa idh akhadallahu mitsaqan nabiyyina lama ataitukum min kitabi wa hikmatin
summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunnah qala aqrartum qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum minasyahidin. Di dalam firman Allah Subhanahu wa taala, dari zaman dahulu, dari zaman Nabi Adam itu diambil sumpah setia oleh Allah Subhanahu wa taala. Dari zaman Nabi Adam sampai zaman Nabi Isa. Itu kalau di dalam kitab Hasyiah Bajuri, para nabi dan rasul 124.000 jumlahnya, itu semua diambil sumpah setia oleh Allah Subhanahu wa taala. Wahai Adam, wahai Idris, wahai Nuh, wahai Ibrahim, wahai Ismail, sampai ke Nabiullah Isa. Kalian apabila nanti di zaman kalian itu lahir namanya Muhammad bin Abdullah, kalian wajib membantu. Dijawab oleh Nabi, dari Nabi Adam sampai Nabi Isa. Qalu aqrarna. Baik ya Allah, apabila nanti khatamul anbiya wal mursalin sayyidul awwalin wal akhirin, Nabi besar Muhammad bila lahir tepat di generasi saya atau di bawah saya, nanti pasti kami akan membantu perjuangan dakwahnya. Jadi ketika Allah Subhanahu wa taala menciptakan Nabiullah Adam, jadi Nabi Adam ini kisahnya di surga. Setiap ada pohon, setiap ada tiang, setiap ada apapun keindahan di istana itu, semuanya ada bertulisan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bingung sudah Nabi Adam. Ya Rabb, ini siapa orangnya? Tidak ada saya melepas pandangan kemana, ke kiri, ke atas, ke bawah. Ada terus tulisan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata Allah Subhanahu wa taala, wahai Adam, itu sekarang masih berbentuk nur, namun nanti akan saya jadikan berbentuk jasad. Itu dijelaskan di dalam Maulid Simtud Durar. Tapi kita kan kada tapi ngerti bahasa Arab, jadi kemudian Allah Subhanahu wa taala singkat cerita untuk merubah supaya Rasulullah SAW ini lahir ke dalam bentuk jasmani. Allah Subhanahu wa taala titipkan nur tersebut di dalam tulang sulbi Nabi Adam. Itu fatanaqala minal aslabil fakhirah ya. Dalil-dalilnya tadi di dalam Simtud Durar. Ketika Allah Subhanahu wa taala meletakkan nurnya, jadi Adam itu langsung paling tampan, itu paling bungas. Nanti ketika Allah Subhanahu wa taala memindahkan nur kepada Nabi Syis, Nabi Syis itu dangsanaknya yang paling tampan, berpindah-pindah terus tuh di dalam Simtud Durar tadi ya, betul ya, dijelaskan. Nanti berpindah lagi nurnya ke Nabi Nuh. Jadi Nabi Nuh lagi yang paling tampan, paling gagah, paling alim, paling hebat seduniaan. Terus beranjak sampai Nabi Ibrahim, terus sampai Nabi Ismail, terus sampai kita ringkas cerita sampai kepada Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ini kakek. Jadi Nabi Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Kenapa dinamakan Abdul Muttalib? Karena nama beliau ini Syaibah. Pamannya Muttalib. Jadi pamannya Muttalib ini senantiasa membawa Syaibah ini digendong, dibawa. Oh, orang itu Abdul Muttalib, hamba saya, budaknya Muttalib. Padahal Muttalib itu pamannya. Nah, ketika Abdul Muttalib, jadi sudah tahu, semuanya sudah tahu, dipesan semuanya. Pokoknya jar Nabi Ibrahim, wahai Ismail, nanti sebagaimana perintah dari Allah Subhanahu wa taala, bila lahir namanya Muhammad, nanti Nabi akhir zaman kalian harus. Terus pesan tersebut sampai kepada datuk-datuk Nabi kita, Nabi Muhammad. Jadi ketika Abdul Muttalib ini orang paling gagah, karena tadi mengandung nurnya Nabi Muhammad. Abdul Muttalib ini belum pindah lagi. Padahal anak sudah 9 anak, belum pindah lagi nurnya. Wah, kata beliau ini belum lahir lagi ini. Kemudian anak terakhir bernama Abdullah. Sekali lahir Abdullah sudah berpindah kepada Abdullah. Nurnya tadi. Jadi antara anak beliau itu yang paling tampan itu ya Abdullah.
Abdullah. Bahkan diriwayatkan di dalam Fathus Somad ketika Sayyidina Abdullah ini umur 18 tahun, semua wanita-wanita di Arab itu mencintai beliau dan berhasrat ingin jadi istri. Ketika beliau menikahi Sayyidatina Aminah, matat mi'atam ra'atin min Quraisyin wa bani Makhzumin. Jadi ketika Sayyidina Abdullah ini menikah dengan Sayyidatina Aminah, 200 binian meninggal, sedih hati. Tapi setelah Sayyidina Abdullah ini, mohon maaf, malam pertama dengan Sayyidatina Aminah itu sudah hilang, nurnya sudah hilang, ketahuan sudah, berarti tidak ada lagi. Jadi di dalam sirah Nabawiyah itu dijelaskan awalnya itu sampai umur 18 tahun setiap hari itu dirayu terus. Abdullah ini setelah kawin, setelah nurnya berpindah pada malam pertama itu, ternyata orang tidak ada lagi yang mau. Ditanya oleh beliau kepada perempuan Yahudi, kenapa kau dulu sangat mengidolakan aku? Kata perempuan Yahudi, kami tahu bahwasanya dahulu engkau masih mengandung nur Nabi akhir zaman, sekarang sudah tidak ada lagi. Jadi kami tahu. Wah, itu makanya dalam Al-Quran dijelaskan, innallazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Jadi orang-orang ahli kitab itu betul-betul mengetahui ciri-ciri Nabi seperti selayaknya, bahkan lebih hebat daripada mengetahui anak-anak mereka sendiri. Bapak Ibu sekalian, ma'asyiral muslimin rahimakumullah, singkat cerita aja, kita singkat-singkat. Suatu hari, ini Nabi kita ini kita ringkas-ringkas, 2 bulan beliau ketika di kandungan mamanya, bapaknya meninggal. Kemudian diasuh di Bani Sa'diyah, namanya Halimatus Sa'diyah yang mengasuh. 2 tahun, pengen diantar, ditambah lagi 2 tahun, berarti 4 tahun. Umur 6 tahun, mamanya meninggal. Meninggal. Pas sudah tuh yatim piatu sudah. Yatim piatu. Jadi singkat cerita, di dalam sebuah hadis ada orang berdoa. Nabi ini sudah besar, sudah Islam sudah jaya, sudah ada mendengar sahabat berdoa, alhamdulillahillazi ja'alana minal muslimin wa ja'alana min ummati khairil mursalin. Jadi Nabi itu sangat takjub, ada orang berdoa, sahabatnya berdoa, doanya singkat, alhamdulillah yang telah menjadikan kami sebagai umat Islam dan menjadikan kami sebagai umat Nabi Muhammad. Kata Nabi, ini doa yang paling hebat. Lebih hebat daripada dunia dan seisinya. Lebih hebat dari itu, paling minta mobil, rumah, dan lain sebagainya tuh kita. Kalau Nabi memuji sahabatnya karena sahabatnya tadi tahu. Jadi orang-orang yang mata batinnya itu terbuka, tahu mana ini yang bagus. Wal akhiratu khairul laka minal ula. Jadi akhirat. Jadi yang doa-doa orang yang paling hebat itu doanya tentang akhirat. Masyaallah muslimin rahimakumullah. Ada satu lagi kisah tentang mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ketika di Madinah, beliau itu dites oleh 3 golongan Yahudi. 3 golongan Yahudi. Kata Yahudi, wahai Muhammad, kami ini melihat engkau tuh ciri-ciri sesuai dengan yang ada dalam kitab Zabur, yang ada dalam kitab Taurat, yang ada di dalam kitab Injil. Cuman satu lagi, kata orang-orang Yahudi hendak mentes. Kata Nabi, apa wahai Yahudi? Kata Yahudi, sebelumnya Yahudi ini pian hendak mentes kurma, biji kurma itu dijemur, habis itu digoreng jadi gosong, seharian semalaman jadi gosong. Kata Yahudi yang bertiga ini dari 3 kabilah Quraisyah, Bani Qainuqa, wahai Muhammad, anta nabiyyun,
Ya, kata Nabi, ana adalah Nabi. Muhammad Rasulullah. Kata orang Yahudi, kalau kau betul-betul Nabi, tumbuhkan ini biji kurma. Kalau kita biji salak, nah contohnya. Biji salak ini tumbuhkan. Kata Nabi Muhammad SAW, baik. Cuman kata Nabi, kalau saya yang nanam, kalau saya yang menyiram, nanti takutnya kalian enggak percaya. Takutnya kalian enggak percaya. Terus kata Yahudi gimana? Kata Rasulullah SAW, kalian aja, kalian yang nanam, kalian yang nyiram, supaya tidak ada sangkut pautnya dengan saya. Baik, kata para Yahudi. Jadi setelah dipegang oleh Nabi, ditaruh oleh Nabi di dalam ada tiga biji kurma. Besok disiram oleh Yahudi langsung tumbuh semeter. Besok disiram lagi langsung 2 meter. 5 hari langsung berbuah bisa dimakan. Allahumma shalli alaihi wasallam. Itulah yang disebut kurma ajwa. Kurma ajwa. Kurma Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai wah ini mukjizatnya anak tahu. Tukar cari kurma. Nggak ada di seluruh dunia ini kurma yang warnanya hitam. Itu gara-gara gosong, gara-gara bijinya digoreng. Bijinya dimasaki oleh Yahudi. Setelah itu Yahudi tadi masuk Islam semuanya. Jadi orang-orang alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, rata-rata orang-orang Yahudi dan Nasrani yang mana mereka betul-betul menggunakan pikiran dan hati mereka itu beriman kepada Rasulullah SAW, kecuali orang-orang yang hasadan min indian fusihim mim ba'di ma tabayyana lahumul haq. Bapak Ibu sekalian, mudah-mudahan meskipun kada terlalu panjang meskipun cuma sekitar setengah jam, apa yang kita sampaikan ini mudah-mudahan menjadi barokah kepada kita, mudah-mudahan menjadi keberkahan dunia akhirat bagi kita, mudah-mudahan jadi saksi ini tempat kepada kita di akhirat kelak. Ini ulun minta doa, bacakan Fatihah juga ya, mudah-mudahan negara kita menjadi damai aman. Ini kita lagi banyak sikut-sikutan, banyak dibentrok-bentrokan, banyak konflik-konflikan. Kadanya nyaman kalau andai terjadi perang, andai terjadi operasi militer, kadanya nyaman. Kita doakan mudah-mudahan negara kita senantiasa bisa melewati masa-masa sulit. Ala hadziniyah wa hadratin Nabi. Al-Fatihah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mudahan apa yang beliau sampaikan menjadikan manfaat dan barokah kepada kita semua. Amin ya rabbal alamin. Memasuki yang selanjutnya, doa sekaligus penutup. Untuk doa kami mintakan kepada Bapak kaum kiai kita di langgar kita ini. Kepada beliau, persilahkan. إلى هداية المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين آمين يا الله يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين على سيدنا مولانا محمد وعلى رسول الله أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم مولانا صغارا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء من أموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل صلاة تنجينا جميع والآفات وتقضي لنا جميع الحاجات وتطهرنا به من السيئات وترفعنا من الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم نسألك سلامة في ديننا وعافية في جسدنا يستمر منا وبركة في رزقنا وثبتا قبل الموت عند الموت ومغفرة بعد الموت.
اللهم علينا في صلاة الموت والنجاة من السبب. ربنا اجعل لنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة أنت الوهاب. اللهم يا خير الفاتحة وسير الفاتحة وكرمة الفاتحة وسبب المليبري ويغفر الهم إبراهيم الغلا والبلاء والوباء والفحشاء والمنكر والسيوف والمطمئن الموت وما بطن من بلدنا هذا خاصة بلدان المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا متقين إماما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وسلم. آخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم.